Hello, aro sob manu ke swagat kuri ase Nagaland TV News Now te. Ami Mlisen Laimchen, aro etia headlines janai dibo. Civil Society Organization Core Committee pra Deputy Commissioner Office Dimapur to shift hobo koa homoi aro sorkar pra eku jawab nadia opor te aji mass citizens rally ekta thakishe. Civil Society Organization Core Committee pra itu mass citizen to matishe. Imphal Kohima National Highway Narcotic Check Point Khuzama te 48.14 kgs sona dhurishe Nagaland Police Narcotic Cell pra. Aro sona laga kimat to 22 crore 78 lakh te 46,620 nishina hobo koi kena janaishe. Nagaland Gaonbura Federation Annual Executive Meeting manabole nimite tayar hoi ase koi kena janaishe. Dimapur District Congress Committee, Seva Dal, Youth Congress, Mahila, NSUI, Kisan Cell, Minority Department mili kena Candle March October 4 te rakhishe. Petrol aro diesel laga dam desh te aro bi Tuesday te uthai dishe. Desh te capital laga te petrol diesel to 25 paise uthaishe aro petrol to 30 paise uthai dishe koi kena jani paishe. Facebook Chief Executive Mark Zuckerberg pra 6 ghanta karone Facebook, Instagram aro WhatsApp dunia pura te Monday rati bon kuri kena thakia opor te map kuri dibi koi kena janai dishe. Aro etia news details te janai dibo. Nagaland sorkar laga hukum hisab te class 5 aro opor khan nimite offline classes shuru hoi jaishe. Sorkar pra hukum dia to swikar kuri kena kishim kishim districts te school khan shuru hoi jaishe. Nagaland TV pra aji Kohima aro Dimapur te kunba school logote kotha patishe. Tate jani paishe school khan sorkar hukum hisab te COVID niyom khan sob chulai kena khuli ase. Nagaland te schools khan offline classes shuru hui jaishe 2 saal nishina piche te. Students aru teachers khan bishi khushi janai dishe, ekta jaga te jama kuri kena classes lobo para toh. Nagaland sorkar pra offline classes shuru kuribole hukum dia toh kiman tak sahi hobo? Bacha khan kiman diri tak karone COVID niyom khan chulabole paribo? Nagaland te educational institutions khan COVID bimar nimite 2 saal nishina online mode te thaka piche te Pradesh sorkar pra offline classes lobole ijazat dishe. Nagaland TV pra sorkar dia hukum toh kiman institutions pra bhalke chulai ase etu jankari lobole Chanmari Higher Secondary School Kohima te teachers khan logote kotha patishe. Huda hudi kura homoi jani paishe, Chanmari school te 50% capacity hisab chulabole classes 5 upor khan mota maiki alternate days te classes attend kuri ase. School break bi khata banai dishe aru itia toh 15 minutes hi di ase. Bacha khan ke bi hat dhulabole di thake aru kha loa bi sob nijor ghor pra anibo di ase. Teachers khan janaishe bacha khan COVID niyom khan sob bhalke jani paishe, etu nimite eku dikdari samna nakure. School te bi teacher kunuba takhan laga second shot rukhi thaka khan nohoile, bishibhag teachers khan takhan laga double doses bi loi kena ase. Tai khan koishe bacha khan laga ghao hi tai khan nimite sabse jaruri ase. The students started coming from class 5 upward, and then as soon as they come, they go straight to the class. We are not having any assembly. 9 to 2 we have. There's no, we have shortened the duration of break. It's only for 15 minutes to wash the hands, and they bring their own tiffin, they bring their own water, they don't share. We have instructed them strictly to have their own tiffin and water, not to share, and to maintain distance, sit separately. One day it's the boys' turn, and the next day is the girls' turn. 50% of attendance, and then we have placed water, hand sanitizer, and hand wash everywhere, and then the children are instructed strictly to keep on washing their hands, keep distance, and put on the mask every time, and they are following that very nicely. And the children are already aware of the SOP since it's been quite some time. They are, of course, we are telling them frequently, and they are following that, and they are very happy to do that, and we are not having any problem dealing with them. In fact, they are very obedient and they are very cooperative. Yes, so we have been maintaining proper protocols and following all the SOPs in the school. So far, starting from class 5 till class 12, the boys and girls are coming on alternate days. And yeah, so that we can maintain, you know, proper distance, and then we have to ensure that there is not too much students in the class, and to make it, you know, less crowded. So yeah, that's what we're doing, boys and girls on separate days. And yeah, so far the response has been good. Almost all the teachers have taken the double dose, except for a handful of teachers who are waiting for their turn for the second dose. So yeah, almost all the teachers have been vaccinated. Nagaland TV pra Dimapur Don Bosco Higher Secondary School te jai kena kotha kura homoi jani paise, bacha khan ke face mask hodai lagabo de aro hat khan dhulai thakibo lage koise. Hat khan sanitize kuri kena hi classes bhitor te ghusibo di ase. School te attendance toh odd even roll numbers nohoile ekta section ek din ahibo aro dusra section dusra din te ahibo, etu nishina chuli ase. Bacha khan laga gaon te olop dikdari samna kurile teachers khan ke juldi se janai dibole koise. School te bi trained nurse pra bacha khan laga gaon te bishi dhyan rakhi ase koi kena janai dise. Teacher ekjon para kowa toh online classes te bacha khan bishi dhyan dibo napare, etu nimite offline classes rakha hi bhal ase koise. Practically, yesterday, we had communicated through WhatsApp to the parents and to the students certain points that they should keep in mind. So one thing that we mentioned was, please take care of the good health and hygiene of your children, because it is also the responsibility of the parents and guardians. So on their part, I hope they do their responsibility. Now, with regard to the school campus, you can see it for yourselves that we have made concrete measures, either by way of drawing lines, circles, to make sure that when the students come, that they are able to maintain, first of all, the social distancing. Secondly, we are insisting with the students that they wear the face mask at all times. Even in the class, throughout their presence in the school campus, they should wear the face mask. Thirdly, we have provided in two locations running water with liquid soap available, so that after the temperature is taken, the students come in an orderly way and have their hands washed with liquid soap, as well as we have provided either at the entrance or in the veranda hand sanitizer dispensers, so that they are also able to sanitize their hands before they enter the classrooms. And within the classroom also, since the government has asked only 50 percentage attendance, we are following either odd and even roll numbers for attendance. Otherwise, we have also divided each class, each section is divided into group 1, group 2. So the one group comes on Monday, the other group comes on Tuesday, and the same timetable is followed. The Monday timetable is followed on Monday and Tuesday. Then on Wednesday and Thursday, the Tuesday timetable is followed, so that all the students have the facility to attend, that they don't miss the classes. That is what you can see for yourself in the school campus. Online class time te hoile moikhan etu lockdown time te moikhan bishi dukh paise, kile mane moikhan bi net system tu mane network thik na thaka hoi jai, etu pra moikhan class loa time te bi digdar. Aru etia tu offline aha pra moikhan tu bishi khushi paise. Hoi, manu khan koi, online class loa time te nije ghor te aram pra bohe koi kena class school te ahibole kam nai, ghor te apni khan tu aram pra bohi ase. Aram nohoi, moikhan teacher khan etia experience hua tu offline class moikhan school te ahi kena shika tu he moikhan bi mon shanti hobo aru bacha khan bi understanding bhal hobo. Etu pra etu offline class school te ahi kena shika tu bishi bhal ase aru moikhan karne bi benefit ase. We are satisfied, mane bacha khan ke bhal pra samjhabole para aru moikhan laga ki lesson shikai ase etu bi bacha khan bhal pra bujibo. Etu nimite moikhan bi teacher khan bi, as a teacher moi experience hua tu we are satisfied. Etu school shuru hoi ja, offline shuru hoi ja tu bishi bhal ase koina. Sob manu bi jane aru dikhi ase online education pra bacha khan ke kinika impact kurishe. Online chari kena students khan school te aha toh tate bishi labh ase. Kintu bhoi aru chinta laga kotha toh bacha khan kiman tak COVID niyom khan chulabole paribo. Dusra sob chari kena bacha khan laga gao bishi raksha aru hohai kuribole lage. Report lobole video journalist Chua Chinglung aru Imlipa Sanglir, etu reporter Raben Ovung aru Kelezul Tetso report kuri ase Nagaland TV karone. Dimapur shehar toh dhanda kam kura laga ekta dangor jaga hui jaise. Nagaland TV pra etu opor te olop din age te khobor dishe. Aro dhanda kam kura khan Dimapur shehar laga bishi jaga te borta hui jai ase. Civil societies aro police khan pra bi bishi giriftar kuri kena loi jai, kintu olop din piche te hotai wapas ahi jai koi kena janaise. Nagaland TV joakali GS Road aro Old Market te jai kena jani paise, non-locals maiki kon Lahorijan Assam pra ase, tai khan jama kuri kena buhi thakishe aro tai khan tate dhanda kuri bole ahe koi kena jani paise. Dimapur shehar toh prostitution hub hui jai ase. Dimapur te non-locals khan para dhanda kam chalai. Old Market GS Road prostitution zone hui jai ase. Locals para dhanda kam bishi hua opor khushi napa janaishe. Police aru civil societies ki kuri ase? NLTV para chupai thaka hosa kotha olai dishe. Nagaland TV para 26 September te Dimapur shehar laga flyover aru New Market te lukai kena dhanda kam kura opor te khobor janaishe. Aro jani paishe ki dhanda kura khan toh Assam, Lahorijan aro Bokajan para ahi kena kam kure. इधर आओ। दूर दो, दूर दो, दूर दो। ओए! Takan ke matibo, enka kori kena hotel te loi jai. Rail Gate hotel te na. Aro 500 mangibo, 600 mangibo, enka kori thake dukan. Nagaland TV aji 4th October alag jaga hoile bi eki kisa opor khobor janai ase. Kahani toh ghurai di kena saile, NLTV para 26 September te dhanda kam kura opor te khobor dia piche te tai khan ke Dimapur laga New Market aro flyover para khidai dishe koi kena janaishe. Kintu dhanda kam kura khan itia toh GS Road aro Old Market te ahi kena dhanda shuru kuri dishe koina jani paishe. NLTV aji GS Road Old Market te jai kena jani paishe ki non-locals maiki khan dhanda kuribole jama kuri kena thaka toh dikhi paishe. Oh, ajikali toh apni khan aha piche te, NTV khan aha piche te, kheda piche te toh aha nai. Aji tak toh dikha nai. Aro etu tai khan etu enaka kam kura toh ami khan sob nimite bhal nai. Etu para etu para tak bhal kuri sai di kena etu thakibo, etu khan ahibo nidile bhal hobo naki koina etu ekta duita koi di ase. Te rendi khan aha laga etu kotha te tu administration khan, police khan bi hodai dori ase, hoile bi jai thake, ahi thake. Etu ami khan enika tu bimar tu bishi aro dusra bi lagi ase. Enika tu sob mili kena etu khan ke tu side kuribo lage. Aro administration khan bi etu khan ke bhal para sai dibo lage. Eneka hoi kena yate parking te tu etu khan hatai dile bhal ase. Auto Driver Union dadu khan bi khedai thake. Hoile bi police khan bi dore, eneka kuri kena bi takhan jai jai aru bi ahi jai. To ami khan bi eneka yate na thaki bole bhal. Yate public place ase. To karne bishi letra bi ase. Etu khan administration khan para bhal para control kuri dile bishi bhal. Dimapur shehar te dhanda kam lukai kena kura opor te locals khan para janaishe ki dhanda kura khan ke police khan para giriftar kuri kena lui jai. Hoile bi olop din major te wapas ahi jai aro public jaga te enaka dhanda kam kura toh shehar bishi letra kure aro sabole bi bishi biya ase koi kena. Khali letra kura nahoi kena shehar te bimar bi bishi hua dikhi pai ase. Address यहाँ ही GS road है, old market. हाँ, old market. तो कितना लड़की आता है? वो मालूम नहीं है कितना लड़की आता है, हम इतना आता है तो दिखता है ना? हाँ, आता है तो दिखता है, नहीं आता। नागा लोग नहीं है ना? नहीं। सिर्फ कभी कभी आता है। हाँ। नागा लोग, हाँ, बाहर के। Non local. हाँ। Dimapur shehar laga janta para bishi bar etu biya kam chuli thaka khilaf awaz uthaishe. Aru police khan para bi bishi bar giriftar kuri kena lui jaishe. Kintu police aro civil societies khan etu dhanda opor te eku bhal kadam lobole para nai. Janta para Nagaland TV ke etu biya kam chuli thaka toh khobor janaishe aru nivedan kurishe kahani toh sorkar logot ponchai dibole. Nagaland TV GS Road aro Old Market jaga jai kena kahani toh kiman tak hosa ase saishe. Tate dikhi pa nishina non-local maiki khan bishi jama kuri kena thakishe Aro tai khan Nagaland TV reporter khan ke thiki pa piche te sob ulai jaise. Dimapur laga janta khan enaka letera kam sob joldi para rukhai dibole police aro administration ke binti kurishe. Etu letera kam naruka tak Nagaland TV enaka letera aro thik nathaka kam opor te report di thakibo. Yate mohan last time flyover ba kheta kiman ta etu prostitution la tu plains manu khan sob yate joma ase koine, etu back side te joma ase koine ami khan janise, ahine mohan dikhi paise hoile tahan sob polai ase. Apni khan sai thakibi Nagaland TV, moi aro Machumi with camera person Khalil for NLTV. Meghalaya te Monday din Lachumire locality te National People's Party office laga bahar te IED recover kuria jani paise. Itu IED to 3 baji adha nishina te dikhishe aro blue bag ekta te hali kena thakishe koishe. Itu khobor huni kena security officials, bomb detection aro disposal squad khan spot te joldi ponchishe aro IED laga quantity opor te to aro eku jankari di kena nai koishe. Facebook post khan te Hynniewtrep National Liberation Council pra HNLC General Secretary Sainkupar laga naam under te janaishe. Itu IED rakhia to HNLC khan pra ase aro HNLC outfit khan pra tai khan laga Facebook page te state politicians khan ke threaten kurishe aro koishe former HNLC militant Chesterfield Thangkhiew murai dia to political conspiracy thakishe koishe. Chief Minister Conrad Sangma pra itu hadsa laga opor te itia eku jankari dibo napare aro police khan pra report dia piche te hi kobo paribo koi kena janaishe. Kohima District Planning Development Board pra Pradesh Sorkar ke Tseminyu Subdivision to district banai dibi koi kena recommend kurishe. Itu laga faisla to DPDPs pra uthai moina batchit rakhia nishina October 4 te Conference Hall Kohima te DPDB Chairman aro Advisor to Technical Education aro Election Medo Yhokha milai kena itu faisla loishe. Report hisab te itu issue opor te bishi lamba batchit rakhishe. Legislator R King aro ADC of Tseminyu W Manpai Phom pra Rengma jati khan Tseminyu to district dibo hak ase koi kena janai dishe. Alag legislators khan meeting te shamil thakia Advisor Urban Development aro Municipal Affairs Dr. Nike Sale, Nike Kire aro MLA Kine Zako Nakro aro Vice President Angami Public Organization APO Nevo Rutsa sob pra itu bi faisla lua opor te manzur kuribole lage koi kena janaishe. Phek District Maitas Gayatri Damaged Victim Association pra koishe October 5 last samay te bi Union of India pra High Court te affidavit in opposition to file kuribo para nai. Itu pra khota nidia tak to kam bi nokoribo koi kena October 6 pra loi kena second phase andolon rakhibo koi kena Monday din janai dishe. PMDGDVA convener Pushovoyi Nekia aro General Secretary Kuveza Medo pra koishe first stage laga andolon to 15 din karone October 6 pra loi kena 21 tak thakibo. Itute duita Chaka, Chakhabama to Zunheboto under Phek District aro Pfutsero Phek duita rasta te company aro contractor ke berabo aro cholabo nidibo koi kena janai dishe. Itu opor te Union of India pra PDMGDVA pra mang kuri thaka to pura kuribo para nai koi kena andolon to nukuribo koi kena jani paishe. Dimapur District Congress Committee, DDCC, Seva Dal, Youth Congress, Mahila NSUI, Kisan Cell, Minority Department mili kena candle march September 4 te rakhishe. Itu candle march rakhia laga karan to kisan khan ke Lakhimpur, Uttar Pradesh te Chief Minister laga bacha pra gari chapai kena noi jun ke morai dia opor rakhishe. Andolon kura to Dimapur laga supermarket pra shuru kuri kena Congress Bhawan tak jaishe. Nagaland TV pra Nagaland Pradesh Congress Minority Department Rajesh Sethi aro Dimapur District Working President logot batchit kurishe. Aibi ami khan itu opor ki koishe sabo. Kali ami khan saise UP te Lakhimpur Kheri, etu jaga te minister laga, home minister laga bacha para choita kisan marai dise, gari tai upor te cholai dise. To aji ami khan etu nimite protest korise, kile ki Narendra Modi kisan birodhi mon te ase. Tai laga ideology to kisan against te jai. Ekta kam bi aji kisan 10 mahina para Delhi laga border te bohi ase. Aru tai khan time nai kisan ke sabole. Etu para ami khan aji protest kora to ami khan leader ke kali arrest korise. Priyanka Gandhi ke arrest kora para aji ami khan protest korise. Etu protest to ami khan supermarket para yate tak aise. Aru main intention to protest laga ki ase? Kile ki Narendra Modi time nai kisan ke sabole. Tai America para aise, Central Vista sabole jaise. Central Vista sabole time ase tai, kintu kisan laga problem sabole time nai. Etu para aji ami khan etu ji hole bi 24 te Narendra Modi ke hatai dibo. Narendra Modi jaboi lage. India ke bachabo lage. India ke bachabole Narendra Modi ke bhagabo lage. Etu para ami khan aji sob manu ke etu janai di ase. Ki ki hole bi desh bachabole apni khan sob ek jaga te jama hoi kena ek awaz se kobo lage, Narendra Modi to jabo lage. Narendra Modi jaile India te shanti hobo, peace hobo, etui ami khan koi ase. Thank you. Acha, ami khan etu, before start my speech, I like to give thanks to our NLTV for covering us. Ami kobole thaka tu aji ami khan farmers nimite candle march jaise, supermarket, Saramati Hotel la tate pra march kuri kena etu Congress Bhavan Dimapur tak ami khan poncha ase. Ami aji kobole thaka tu India te ketia BJP government Narendra Modi lead kuri kena, Prime Minister Narendra Modi lead kuri kena BJP government aise, tate pra ami khan laga etu country te law bi nai, tate pra manu ke respect nai. Aji union minister laga, cabinet union minister laga bacha pra gari pra tai laga angerness show kuri kena farmer protest kura manu ke murai dise. Etu tu ami khan tu party la side pra bi koa nai, hoile bi aji tai enika mara ase, etu tu disrespect the law. Etu country te law na thaka nishina tai ekta selfish dekha tu, we are against of this. Ami khan sob na India te 87 percentage of India, we are depending on the agriculture. We have to respect the farmer. But instead of respecting, tai enika murai dia ase. Tu enika la tu ekta disobey the law ase. Ami kobole thaka tu enika manu tu tai prime minister la bacha nohoi kena president la bacha hoile bi etu khan tu jail te rakhabo lage. Law ase. Ami khan etu country te law nathaka laga government chola shuru hoise. Ketia BJP government aise, law nathaka hoi jaise. Etu nimite ami kobole thaka tu, ami khan la protest tu not a party against. Hoile bi ami khan protest kura tu party laga side pra koa nai, sob ami khan tu agriculture te depend, farmers ke depend kure, ami khan tu sob manu ke respect kura laga. Ami khan la party tu always staying back to the peoples. Ami khan tu manu ke respect kure, ami khan laga government nishina kuribo lage. Ketia tai la government aise, manu ke respect nai. Aji tu farmer ke murai dise, hoile bi kali tu street te kiman berabo, tai laga bacha union minister khan laga bacha pra enika murai murai kene jaile tu etu la misbehave pra Nagaland state te bi ahi jabole ase. Every state te enika laga misbehave kam kura tu, law respect no kura tu jail te lagabo lage. Government tu immediately they should take the action of these things. This should not be a law. And there is a law, the law makers IPC section te ki thakibo, etu tu follow kuri kene etu manu khan tu thana te dibo lage. Aru ami khan yate march kuri kene aha tu, we are always back of the farmers. Ami khan tu farmers ke respect kure, kile mani farmers tu 10 months pra bi bishi dukh kuri kene etu farmers law bill kati dibo koi kene ahise, hoile bi itya tak etu respect nohoi kene itya tu murai dia la shuru hoise. To ami khan tu kun kun laga state te hoile bi ami khan tu almost we are depending on the farmers. Ami khan etu bhat nakhale tu kinika bachibo? To we are depending on the farmers and we are respecting the farmers and we respect, people are respect the farmers, like the government of the BJP and the government of the Narendra Modi government, they should also respect the farmers. Etu moi la speech etu koi di ase. Etu Dimapur Police Monday te 500 grams heroin dhurishe. Dhura heroin to 3 crore laga dam ase koi kena janaishe. Dhura duijun Amar aro K Dovail police pra dhuri kena case to Narcotic Drugs aro Psychotropic Substances Act opor te file kurishe. Aro huda hudi kura homoi te ase koi kena jani paishe. Police Headquarters Kohima October 4 te press release conference ekta rakhishe. Aro IPS ADC pra janaishe, October 3 te Nagaland Police Narcotic Cell PS personnel pra Kohima te Khuzama checkpoint pra XUV 300 BR number MN0IAS 1325 ekta dhurishe koishe. Kohima aro Imphal National Highway majote gari te inspection kura thaka samete suna 48.14 kg dhurishe koishe. Aro dhura suna to 22 crore 78 lakhs 46,620 laga dhurishe koi kena press conference te janaishe. Gari te gold bars to gari laga level cover bitor te bhal pra pack kuri kena 10ta 10ta packet rakhishe koishe. Aro ekta packet te 166 gram thakishe koi kena dhura time te janaishe. Police pra galatkar duijon Saurabh Singh sal 35, son of Jaipal Singh, aro Pawan Kumar sal 45, son of Jitendra Veer Singh, duijon bi Uttar Pradesh te thaka manu ase, aro duijon ke huda hudi kuri ase legal action lobole nimite. Itu seizure to Nagaland laga ekta nohoi kena desh te sobse dangor gold smuggling racket ekta ase koi kena janaishe. This press conference is specifically arranged to cover certain seizures that has been done last night by the narcotics check gate at Khuzama. The details of these seizures are available with you. I hope all of you have the press notes. The factual details are covered in that press note. The primary seizure that has been done yesterday by the narcotics check gate Khuzama is of approximately 48.14 kg of gold, having approximate value of 22.78 crore and are having 290 bars. These were recovered from a vehicle which is mentioned in your press note. And the vehicle was, as per the preliminary knowledge that we have, preliminary information that is with us, was coming from Manipur, and it was intercepted and checked at narcotic check gate Khuzama. This is perhaps one of the biggest seizure of the gold that the state police has done till date, and maybe one of the largest. Kohima Village Youth Organization pra Kohima Traffic Police logot mili kena ekta quick response team banaise. Etu team bana opor manzil to manu laga kam ke modot dibole, parking system bhal tarika pra chulabole, aro Kohima te traffic bhal pra regulate kuribole ase. Nagaland TV logot kotha pata homoi KVYO laga General Secretary Ningu Sale koise QRT ke bana to manu ke modot dibole aro district administration ke bhal bhabna pra chulabole ase koi kena. QRT means Quick Response Team. We organize that team to assist wherever we are needed on the humanitarian ground. Yeah, we have seen it in the social media that it's going on wildly, but we are not going to respond to anything because we are sending our QRT not on a bad motive, but we are sending it to mediate between the government and the public, and we are assisting the administration. That's our part, and we are playing our role. If something comes, say, for example, Mokokchung or Zunheboto, if something sparks up, surely the administration will call the Ao youth or the Sumi youth to contain the situation. Likewise, we are also helping our police, our district administration in trying to mediate between the public and the government. That's all what we do. So we are not worried about the social media who respond to the QRT people. But we will do our job and we are helping our public. And I think public also know what the QRT are helping the public in their own way. So, yeah. Nagaland Gaonbura Federation Annual Executive Meeting manabole nimite tayar hua ase koi kena janaise. NGBF laga executive members aro office bearers khan October 7 te Hotel The Oriental Dream Dimapur pra milibole ase, COVID-19 protocols mani kena. NGBF Media Secretary Akhu Naga pra press release te janaise, members sob vaccinated hobo lage. Nohoile first dose ekla hoile bi lobo lage aro certificate loi kena register kura samay te dikhabole lage koise. SD Jain Charitable Clinic aro Naruvi Hospital Vellore milai kena specialized medical camp October 8 aro 9 te rakhibole ase. SD Jain Charitable Clinic pra koise Dr. Rohit Sethi, MCh Urology, Dr. Baikara Raj D, MS Ortho, Dr. Rajagopal TV, MD Pulmonary, aro Dr. Leslie Ponraj, MD General Medicine, aro Diabetes laga bi camp rakhia samay te log kuribole paribo koi kena janai dise. Ek din te khali 30 patients doctor ekta pra sabo. Aro kun khan naam register kuribo mon ase, etu khan toh first come first basis te ahi kena rupees 200 di kena register kuribo paribo. Etu opor te jankar nohoile bi register kuribole mon thakishe koile Narendra Jain, Secretary, SD Jain Charitable Clinic, 9436002161, nohoile bi 6009750821, aro Pavin Panti, Joint Secretary, SD Jain Charitable Clinic laga number 9436013482 te kotha kuribo paribo koi kena janai dishe. Chief Minister Neiphiu Rio pra Khiamniungan jati khan ke Kuki Tsokum din janaishe. Tai laga Twitter official profile pra. Tai pra Isor ke bhal harvest dibo aro Khiamniungan jati laga raksha duni bara bole pratna kurishe. Tai Pochur jati khan ke bi bhal yemshi janaishe aro bhal harvest dibole karne Isor ke pratna kurishe aro jati bhitor te mon mili bole nimite bi pratna kurishe. Civil Society Organizations Core Committee pra Deputy Commissioner's Office pra Dimapur to shift kuribo koa homoi aro sorkar pra eku jawab nadia opor te mass citizens rally ekta October 5 te thakishe. Itu rally to City Tower Junction te 9 baji pra shuru kurishe aro Holy Cross Junction te program khata ekta loishe. Program loa piche te mass rally to DC office te proceed kurishe aro DC ke memorandum ekta submit kurishe. DC pra itu memorandum to sorkar ke ponchai dibo koi kena janaishe. Civil society organizations khan pra aro janaishe tai khan eku bhal jawab pa nai koile organization khan meeting ekta thakibo aro alag faisla khan loi jabo koishe. Organization khan pra jawab napaile hunger strike tak bi jabo la faisla loishe. Youth khan ke bi 12 baji Tourist Lodge te meeting lobole jankari di kena thakishe. Etu last ultimatum apni khan dia bi government ke forward korise. Aru aji etia etu apni khan etu representation ekta dia bi etia pai kena ase. Etu bi ama khan aji etu government ke for further perusal aji ama khan etu forward koribo. Etu ase ami la side pora. Thank you. Thank you, sir. Etia agitation tu jai thakibo peaceful. Etu pra yate la saman ekta bi nahatabo lage. Jodi hataise koile tu ami khan public tu tate tu government opor te biya pai jabo. Etu pra, hello. Government laga eku verdict naha tak apna ipale saman tu ekta bi nahatabo lage. Etu assurance tu apna etia public laga te koi dile bishi khushi ase. Thank you. Yeah, sir, the public wants an assurance, na? Ami ki kobole thakise, koise, representation paise. Etu Petrol aro diesel laga dam desh te aro bi Tuesday te uthai dishe. Desh capital te petrol price to 25 paise uthaishe, aro petrol to 30 paise uthai dishe. Petrol to rupees 102.39 tak to rupees 102.65 per litre huishe, aro diesel to rupees 90.77 per litre thaka to rupees 91.07 per litre uthai dishe koi kena janai dishe. Sources hisab te Indian Oil Corporation Mumbai te fuel rate to bishi ula ase. Petrol laga dam to rupees 108.67 per litre aro diesel to rupees 98.80 per litre ase koi kena janai dishe. Facebook laga Chief Executive Mark Zuckerberg pra 6 ghanta karone Facebook, Instagram aro WhatsApp dunia pura te Monday rati bon kuri kena thakia opor te map kuri dibi koi kena janai dishe. Facebook, Instagram, WhatsApp aro Messenger to aji pra online jabo paribo koishe. Sources hisab te faculty configuration bodli hui ja pra company laga 3.5 billion chula manu khan social media aro messaging services to chulabole napari kena thakishe koi kena janai dishe. West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee Bhabanipur by-poll te jitishe aro Thursday te oath lobole ase koi kena janai ase. October 3 te Bhabanipur Assembly by-poll te 58,000 votes pra BJP contender Priyanka Tibrewal ke harai dishe aro Assembly te tai laga seat jitishe. Bhabanipur by-poll Mamata Banerjee karone zaruri ase. Nandigram te haria piche te Sovan Dev Chattopadhyay pra TMC party leader laga post kura pra resign kuri kena tai laga jaga Mamata ke dia piche te Bhabanipur by-poll shuru kurishe koi kena janai ase. Desh laga bana vaccine, Covaxin to World Health Organization pra emergency karone chulabole dia nai hoilebi approval pai jabo ase koi kena janaishe. Tuesday te WHO pra expert panel ekta ahi kena itu laga kotha kuribo koi kena janaishe. Meeting te Bharat Biotech COVID-19 vaccine, Covaxin emergency karone chulabole laga authorization nimite kotha kuribo. Aro Strategic Advisor Group of Expert on Immunization, SAGE pra bi meeting manabo koishe. Covaxin emergency use listing EUL te jabole nimite. Road Ministry pra scheme Good Samaritans koi kena ulai dishe. Etu scheme to gari laga hadsa huate jokhom hoi kena thakia ke hospital lui jai kena zindagi bachapole parile tai khan ke 5000 dibo koi kena janai dishe. Sources hisab te scheme to October 15, 2021 pra loi kena March 31, 2026 tak thakibo. Ministry pra Monday din guidelines dishe. Etu te hadsa hua manu ke modot kuri kena samete hospital ponchabo parile award dibo koi kena jani paishe. Etu scheme to janta khan ke mon dangor hua laga khuta aro ekjon pra ekjon ke modot kuribole laga ase. Etu award to khali 5000 poisa ekla nohoi kena certificate bi dibo koi kena janai dishe. Prime Minister Narendra Modi pra Azadi@75 New Urban India Transforming Urban Landscape Conference cum Expo inaugurate kurishe. Etu inauguration to Indira Gandhi Pratishthan, Lucknow, UP te rakhishe. Aro 10 baji adha pra shuru kuri kena thakishe. PM pra Pradhan Mantri Awas Yojana Urban laga ghor chabi digitally hand over kuribo. Uttar Pradesh laga 75 districts pra 75,000 beneficiaries khan ke. Aro scheme te thaka beneficiaries khan ke virtually baatchit kuribo. Etu piche te PM pra 75 urban development projects Uttar Pradesh under Smart Cities Mission aro AMRUT ke inaugurate kuri kena foundation stone dali dibole ase. Desh te petrol aro diesel laga dam uthi ja nimite manu khan dukh bishi pa dikhi ase. Aro etu opor te Nagaland TV reporter pra etu opor te jankari lobole jaise. Aro public khan laga bhabna hudishe. Petrol aro diesel laga dam bishi hua nimite record nutun banaishe. Petrol aro diesel laga dam bishi hua nimite record nutun banaishe. Petrol price Kohima te 101.90 ase aro diesel laga dam toh 93.70 per litre. Dimapur te petrol laga dam toh 100.90 te ase aro diesel laga dam toh 92.89 te ase. Nagaland sob district te 100 opor toh hoishe tel laga dam. Public khan khushi napa opor te dukh bi bishi pai ase koi kena jani paishe. Desh te petrol aro diesel laga dam bishi uthi ja karan sob manu para etu opor chinta aro dukh pa janai dishe. Nagaland te bi etu petrol aro diesel laga dam bishi hoi ja karne janta khan khushi napa opor te dukh pa toh dikhi pai ase. Etu hi nohoi kena auto drivers aro taxi chola manu khan bi koa hisab te ek din te 10 taka bi pabo na napabo najani kena birai. Hoile bi gari te tel toh dhalibo lage, etu karne tahan bi bishi dukh pai ase koi kena janai dishe. Petrol la dam toh bishi bishi hoi jaise aro 100 la upor bi jabo pare. Government ke kobo moikhan toh olop komti kuri dile bhal. 100 pra etia 100 hoi ase, etia 105, 110 hobo. Moikhan public toh bishi dukh pai etu te. Moikhan toh sob kam kora manu khan ase, hajira kora manu khan. Aro iman thakile toh moikhan bi dukh pai. Aro bike gari khan toh lage kam kura toh. Ami khan whole Dimapur te man auto driver man bishi hoi jai ase etu opor te aro ini petrol dam toh kobo koile toh namile bhal. Kile mane man bi ini kina bi kobo, dukh pai ase mane ek din te man ini at least 10 rupees tak bi pabo napabo koina birai ase na man bi na. Etu karne aro petrol la dam bi aro bishi jai ase. Etu karne at least para tak olop joldi namai dile bhal. Nagaland laga sorkar pra lockdown aram kuri dia opor SOP notun olai dia piche te schools aro alag educational institutions khan khulia shuru hoise aro etu hi nohoi kena bacha khan karne bi schools toh shuru hoi ja ase. Tahan ke loi jabole laga mamla te bi gari tel dam uthi ja karne janta khan pra etu opor dukh aro jhamela toh janai dise. Gari tel laga dam uthi ja nimite jhamela bishi dangor olai aro manu khan bi bishi dukh pa toh ami khan jani ase. Hoile bi kunba khan karne ami khan bhabibo naparia la dukh bi ase. Kile mane tahan toh tel laga dam uthi ja karne saman khan bi kinibo napari jai. Gari pra ania saman khan laga dam uthi ja karne tahan etu laga dam bi terabole napari jai. Etia moi khan etia saishe koile, especially North East te hoile bi, Dimapur te bi ajikali bishi dam uthi na ase. Etia tel la price toh 1 liter te 100.99 something. To moi khan public khan bishi challenging face kuri ase. Etu para concerned department hoile bi government khan ek bar sai dile etu tu bishi bhal hobo na ki koina etu tu janai ase as a concerned public. Aro etu opor te eni public khan para bi khali voice ekla nohoi na, if we do something and if we support future te hoile bi etu changes toh khali muk ekla nohoi na hoile bi practice kam te hali kena kuri kena chaile etu toh bishi bhal hobo na ki koina etu apuni khan ke janai di ase. Thank you, NLTV. হয়, হয়। তেল কা দাম উঠিলে তো আমি সব বেছি দুখ পাই তো ভাই। হয়, গরিব মানুহ আছে, তেল কা দাম উঠিলে তো আমি সব বেছি দুখ পাই তো। Petrol dam toh pandemic time te uthi jaise, aro ena olop din karne nami jaise, few months karne, aro ena achanak te aro uthi jaise. To moikhan public khan bishi dikdar pai ase. To moikhan government ke request kurim jate olop sai dibi koina na, public khan karne bi olop bhal hobo. Nagaland te hi nohoi kena desh pura te etu tel laga dam uthia toh dikhi pai ase, kintu etu jhamela opor te public khan bi ki kuri ase koi kena sawal utha ase. Khali sorkar ke pindi kura pra etu laga jawab toh nolabo koi kena kunba manu toh jani ase, kintu etu mamla opor te public khan bi ki te khara kuri ase, dukh pai ase koile bi pindi kuria alawa bishi dangor kadam utha toh nadikhe. Dear viewers, apni khan sai thakishe News Now. Dhanyabad aro etu khobor khan loi kena.